Libo. 1,000 to? Kano dyan? 1 pa rin. 1 to. Ito. Kala ko ba gugulong ka? Tama yung dalawang gulong lang. Magkapatid ah. Magkapatid din eh oh. Yun, tumabla. Galing nun. Galing no, nakatabla pa. 5. 1,000. 500. 1,500. Sige. 5. Sige. 5 na. 1,000 tayo habol 5. Oo, nakatunog yun ah. Ikaw. Saka. Ikaw. Open. Good na bangka. Oo. Oh. Kabigyan. Lalim. Utsoy oh. 1, 2, 3, 4, 500. Ganun lang. Aldon na kakain na pa. Sa. Kaya lang taya. Cut. Kano ba to? 5. 1,000. 1,000. 5. Mga ganyang pustahan, ayos na yan. Isa pa. Good. Good. Open ang good. Hirit ang bangka eh. So. 6. 8. Sizing ko lang kailangan ko. Yun. Tabla doon. Tabla dito. Ay, shit lang. Talaga. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 500 lang. Taya lang, taya. 5. 500. 500. 500. 500. 500. Ow. Yun naman oh. Good. Sa. Kailangan ko ng 7. Ayun, babaw. 5. 8 lang na flower. 5. Maybe. 6. Paro na yan. Bang galing naman. So. Turis ka na lang para tabla. Yun. Size din. Tabla pa. Sukle. 2. 3. 4. 5. 500. 4. 5. Tabla tayo dito ha, gilid ha. Sa. Tira yan? 1,000. 6. Good. Yun. Good. Maybe. Open. 5. 5. Pareha 5. Hindi pwedeng mag-good eh. 2 lang eh. Yun. 6. Maybe 8. Maybe nga. Pang. Galing naman. Galing na kumaga. Okay. Galing naman.
Kaya, Tres ulit. 500 lang. 500. 1-4. 1-4. Laban. Mamaya gulong ulit. Kaya gulong sa bangkang kayayari. Sanay ito magulungan. Sanay na sanay ito magulungan. Pa to. Dalawa na sa'yo? Oh. Good. Isa. Maybe na pala yun. 6. 6-5 din to. Line pa natin. 6. Sa isbang ka. Panalo. Dos. Napakagaling naman. Tabla tayo ha. Magkano yan? Tres. 3. Kabig pa mga idol. Gulong ulit. Yeah. 500. 500. 1 to? Ano to? Pa. Good. Isa. Sa? Upin ang good. 7. 7. Kailangan ko ng 6. Sa eso. May laban na. Kahit 5. Oh, talo. 5. Talo. Yung. 3 na. Manalo na. Tumama dito. Kano to? 500. Ha? 500. 2, 4, 5. Magkano yan? 1-2. Ito magkano? Seis. 1, 2. 1, 2. Limas. Yeah. 500. Isa na to? 1,000. Yun, pantay. Isa pa. Good. Open good. Seis. Hindi ako naghirit eh. 5 eh. Yun. Nalo Oy, pa. 5 ka? Oh. Talo na yan. 8. City ako. Outso. Tama. Ganun din. Mabubuta pa. Nakakaya pa lalo. 1,000. Yun. 100. 500. Nabawi na naman. Nabawi na naman. 100 ulit. 5 lang to. 1,000. 1,000, 5, 5. 5 lang to 5. Gato. Open na ibe. Aray mo. Ang open ka. Ay, wala. City na. Aray. 5 to? 5 ba eh? Sobra. 5? 5. Ah, chocolate mo. Pakuha nga. Dito yung taas eh. Hindi na ako magkano. Ano to? Kaya dito. 3,000. Bah. Pang 12 mil na yan. 500. 500. 1,000 gitna. Talo na. Kali mo, oh. Nanalo ng bangka eh. Suswerte.
Open. Siyete. 5 na eh, oh. Oh. Panalo lahat. Tinawag na. Panalo lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 1,000. 500 yan. Masyado. Yung 5.